башлайбыз. Көнбагыш сәскәһе? Кайдан килеп сыккан бунда? Так. Өлгермәгәндә баха. Сый көнбагышты нимәгә өзгәндер инде? Эй, Сүмәкәй, Сүмәкәй. Нәйя, миңа нимә булган? Һине белмәйем, ә бына көнбагыш әрәм булган. Кемдең эше бул? Һинекеме? Кара әле, белмәмеш тә күрмәмеш хәзер. Нигә үздең уларны? Кояшта рәхәтләнеп үсендәр ине. Һыңлы сәнгать өсөн өс бөртек көнбагыш йәлмени? Нимәгә кәрәк ул? Аппликация эшләйбезме, әллә һүрәтме? Белмәнең. Көнбагыш бөек рәссам Ван Гогтың ижадын өйрәнү өсөн кәрәк. Сөнки көнбагыш рәссамдың иң яраткан сәскәһе ул. Аңланым хәзер. Ван Гог көнбагыш сиртергә яраткан. Эшһеҙ кеше генә көнбагыш сиртә, Арыслан. Ә Ван Гог бик егәрле кеше булган. Көнөнә 2 картина яҙған ул хатта. Вәт. Кызма, Сүмәкәй, аңлатыбыраҡ һөйлә. Ван Гог көнбагыштарҙы һүрәтләргә яраткан. Рәссамдың ниндәй генә көнбагыштары, картиналары юҡ. Көнбагышты төрлөсә һүрәтләгән ул. Яңы гына сәскә атҡанында, ҡороп барғанында. Көнбагыш сәскәһе Ван Гогты хәтерләтә. Шуға ла мин Семәр студияһына көнбагыш сәскәһе һалдым. Ә һин ниңә өҙдөң тип бәйләнәһең? Ә мин ҡайҙан белгән? Иҫкәртергә өлгөрмәнем шул. Ярай, аңлаштык. Хәҙер натюрморт тураһында һөйләшергә лә була. Ә ниңә натюрморт? Натюрморт һынлы сәнғәт жанры. Француз һүҙе. Тәржемә итһәк, йәнһеҙ тәбиғәт дигәнде аңлата. Йәғни, беҙҙе уратып алған төрлө предметтарҙан композиция төҙөп һүрәткә һалһаң, натюрморт була. Натюрмортты төрлөсә ҡорорға була. Төрлө сәскәләрҙән, һауыт-һабанан, йәшелсә емештәрҙән, китаптарҙан, аяҡ, баш кейемдәре, хатта йорт ҡаралтыһын ҡулланып та натюрморт төҙөйҙәр. Барыһы ла рәссамдың фантазияһынан тора. Натюрморттың төрҙәре күп ул, Арыслан. Бөгөнгө Семәрҙе беҙ сәскә натюрморттарға арнайбыҙ. Кит, ҡыҙҙар кеүек сәскә төшөрәбеҙме ни? Бүлдермә, хәҙер көнбағыш серен асам. Ә ниндәй сер ул? Ван Гогтың көнбағыштарының сере. Күпме ҡояш! Әй, көнбағыш! Әкиәт кеүек! Ван Гогтың ижад донъяһы был. Ҡояшлы диңгеҙ кеүек! Йә, Сәмәкәй, Ван Гог кем булған? Ҡайҙа йәшәгән? Һөйлә! Хәҙер ҡыл ҡәләмемде табам да һөйләйем. Мин берҙем ҡаламмы? Ҡурҡма, мин көнбағыш эсендә булам. Бында ҡара. Йәш рәссамдар, иғтибар! Бөйөк рәссам Винсент Ван Гог 1853 йылдың 30 мартында Голландияла туған. Ата-әсәһе дини кешеләр була. Ғаиләлә 5 бала үҫһәләр дә, Ван Гог күберәк Теодор исемле ҡустыһы менән генә аралаша. Ул Ван Гогтың иң яҡын, иң тоғро дуҫына әйләнә. Ғүмер буйы рәссамдың ижадына ла, тормошона ла ныҡ тәьҫир итә ул. Рәссам һынлы сәнғәткә ура-ура юлдар аша килә. Иң башта ул һынлы сәнғәтте китаптар һәм музейҙар аша өйрәнә. Билдәле рәссамдар менән осрашыу, күргәҙмәләргә йөрөү уға ныҡ оҡшай. Шуға ла рәссам 27 йәшендә Брюссельдәге һынлы сәнғәт академияһына уҡырға инә. Ләкин ҡыҙыу холоҡло, үҙ һүҙле Ван Гог бында ла үҙ урынын тапмай. Уҡыуын ташлап, үҙ аллы һүрәт төшөрөү менән шөғөлләнә башлай. Голландияның иң билдәле рәссамдарының береһе Антон Мауve Ван Гогтың ижадына ныҡ тәьҫир итә. Рәссам иң тәүге натюрморттарын уның йоғонтоһонда ижад итә. Ә һеҙ беләһегеҙме, Ван Гогтың өс эше донъялағы иң ҡиммәтле картиналар исемлегенә индерелгән. Шуларҙың иң ҡиммәтлеһе доктор Гашаның портреты. Рәссам үҙен дауалаусы табипты һүрәтләгән. Был картинаны ул 1890 йылда яҙа. Һәм теүәл 100 йылдан һуң рәссамдың картинаһы 82 миллион долларға һатыла. Вәт! Рәссамдың ирис сәскәләре һәм кипарислы бойҙай баҫыуы картиналары ла бик ҡиммәткә һатыла. Картиналары юғары хаҡҡа һатылһа ла, рәссам ғүмер буйы фәҡирлектә көн итә. Үҙенең ҡыҫҡа ғына ғүмерендә ул мәңгелек әҫәрҙәр ижад итә. Шуларҙың
аларның иң билдәлеһе Көнбагыш сәскәһе картиналар серияһы. Ван Гог Көнбагыш сәскәһен 11 тапкыр яда. Ниндәй генә көнбагыштары юк уның. Һәрберсе үзенчәлекле. Иң тәүге көнбагыш сәскәһен өйем бидарәсен яда ул. Ә алда иһә көнбагыштар уның иң яраткан сәскәһенә әйләнә. Югары кимәлдә эшләнгән бу көнбагыштар әле булһа һәркемнең күңелендә хоклану тойгыһы уята. Ван Гог натюрморт остаһы гына түгел, уның пейзаждары ла искиткеч. Йондызлы төн картинаһы гына ул. Тылсымлы күк йөзе, Йехан һәм йондызлар кемне генә әсер итмәгән. Ә беләһегезме? Ван Гогтың исемен Меркурий да беләләр. Әйе, ысын, сөнки Меркурийдагы бер кратерга рәссамның исемен кушкандар. Ярыслан, кызык булдымы? Ә һин куркайның? Yettisi мәкәй. Булды. Хүздән эшкә күсәйек. Беләһеңме, Арыслан? Сәскәләрне бер Ван Гог кына төшермәгән. Беренче профессиональ башкорт рәссамы Касим Дәүләткилдиев та сәскәләр төшерергә яраткан. Аны карале. Иң тәүге сәскәһен ул мейескә төшергән. Бигрәк тә ялан сәскәләрен төшерергә яраткан ул. Рәссамның акварель менән эшләнгән бу натюрмортлары башкорт һөнәр сәнгатенең иң сагу өлгеләре булып кала. Кем әле мәк төшергә яраткан? Клод Мане. Уның мәк сәскәләре хәттер шәп. Аны карале. Тагыла Кытай рәссамы Зао Чоон да сәскә төшерергә яраткан. Уның һәр һүрәтендә сәскә араһында коштары ла күренә. Кызык. Сәскәне кызлар гына яратамы тиһәм? Матурлыкты бөтәһе лә ярата, Арыслан. Ә рәссамдар шул матурлыкты башкаларга ла күрһәтә белә. Минең таныш рәссамым да шундай һәләткә ия. Ә кем ул? Әлегә сер, баргас күрерһең. Уф, сер капсыгы. Резида Таһирова Заһир Исмәгыйлев исемендәге Өфө сәнгать академияһында белем ала. Бәләкәйдән серле лә, мөгъҗизәле лә, һәмле сәнгатькә гашык кызыкай. Күбрәк майлы буяу техникаһында эшләргә ярата. Ә жанрга килгәндә инде, әлбиттә, натюрморт. Бигрәк тә сәскә төшерергә ярата Резида. Ого, сәскәләр! Вәт баш инде, Арыслан. Кызларга сәскә тотып килергә икәнен беләм инде. Әйтергә онытып торам. Резида сәскә исеме. Ә кайда һуң ул? Белмәймсең? Оста өйдәме? Резида, һин кайда? Кемдә угаттыгы егетләр? Һеҙҙе. Һине, Резида сәскәһен. Мин ҡаршығыҙҙа торам, ние, мош? Был сәскәләр һиңә, Резида апай. Ҡайһылай матур сәскәләр. Ҙур рәхмәт, егеттәр. Танышайыҡ, мин Белгес Симәкәй. Ә ул ярҙамсым Арыслан. Мин бик шат. Ҡайһылай йәтеш булды әле. Хәҙер бына мин яңы натюрморт ҡуям инде. Күберәген ялан сәскәләрен төшөрөргә яратам. Бындай сәскәләрҙе мин төшөргәнем юҡ инде әле. Тимәк, беҙҙең натюрмортта ер бері сәскәһе буласаҡ. Сәскә төшөрөүе ҡыйын түгелдер ул? Төрлөсө була. Ҡай ваҡыт композицияһы килеп сыҡмай. Ҡай ваҡыт сәскәләрем һүрелеп бөтә төшөрөп бөткәнсе. Ҡай берҙә инде. Ярты сәғәттә лә күңелем төшә шул сәскәләргә тиҙ генә килеп сыға. Натюрморт төшөрөүҙең үҙ тәртибе бар. Иң тәүҙә бер композиция буйынса предметтарҙы билдәләп сыға. Ҡайһы урында нимә ултырырға тейеш. Иң тәүҙә белектәрҙе билдәләнек, унан базаны, унан сәскәләрҙең таждарын саҡҡан билдәләп сыҡҡанда була. Ван Гог Көнбағыш сәскәһен яратҡан. Ә һинең яратҡан сәскәң ниндәй? Мин бөтөн сәскәләрҙе лә ялан сәскәләрендә, тик шулай да минең иң яратҡан сәскәләрем аҡ розалар. Их, белмәнем. Ҡайғырма, Арыҫлан, был сәскәләр ҙә бик матур. Мин бит бөтөн сәскәләрҙе лә яратам тип әйттем. Хатта сүпүләндәрҙең дә ниндәйҙер матурлыҡтары бар. Килешәм. Тәбиғәттә бөтә нәмә лә матур. Шул матурлыҡты күрә, тоя белергә кәрәк. Һин майлы буяу менән төшөргә яратаһыңмы? Эйе, минең яратҡан буяуҙарым шул майлы буяуҙар. Акварель менән төшөрһәң, аны өҫтөнән ҡабат-ҡабат буяп булмай. Ул бысраҡ күренә. Ә майлы буяуҙар
Üstünden düşürəһәм дә, 1-2 gündən яңан düşürергә була, катлап-катлап düşürәһәм. Майлы буялар, улар одагырак хаклана. Миңа шул үгенсәлеге бик охшай. Дуслар, әһез беләһегезме? Кытайда һәм Голландиялар яшь рәссамды иң тәүдә сәскә төшерергә өйрәтәләр. Кулынан килһә, һынлы сәнгатькә юл ачык. Вәт. Дизида апай, әһезде кем сәскә төшөргә өйрәтте? Мен бәләкәй саклан бик нык сәскәләрдә яраттым. Ялан буйлап йөрүп, сәскәләрдә охшатып, үзем шуларны төшерергә өйрәндем. Сәскәләр тиз алай бит. Уларның матурлыгын мин кагыт битендә төшереп калдырга килде. Шуңа да инде моны мин хәзер сәскәләр төшерәм. Ә бу нимә ул? Был мастихин. Майлы буяларны буяу өчен махсус бысак. Мастихин менән эшләгәндә хүрәт күләмле килеп сыга һәм күләгәләр барлыкка килә. Сәскәләр осын һымак та ул. Әлләләләлә. Калай сагу натюрморт. Хүрәттең яне генә юк. Бу малаң тылсымлымы әллә? Улыс тауның. Нык мактамагыз әле егеттер. Буның натюрморттың әле эшләре әле бик күп. Ярай улайһа, ама сауламайык. Семәр студияһына кайтырга ла вакыт еткән. Хүрәтеңде тамамла. Рәхмәт Резда апай. Үзегезгә зур рәхмәт. Тагы ла килегез. Осрашканга тиклем. Хуш. Я, нисек? Натюрморт серенә төшендеңме инде хәзер? Әйе, сәскә, үсемлек төшерһәң, натюрморт була. Дөресрәге, сәскә натюрморты дип атала ул. Ә натюрморттың башка төрләре турында киләһе семәрдә һөйләшербез. Яма, Раслан? Ярай. Ә хәзер семәр күргәзмәһенә саек. Яшь рәссамдардан килгән сагу эшләрне караек. Я, Раслан, күрһәт әле, ниндәй эшләр килгән? Карары Семәкәй, әллә күпме натюрморт? Белеп ебәргәндәр микән? Әлбиттә шулай. Яшь рәссамдар семәрдә гел карый бит. Шуңа ла кәрәкле хүрәт ебәргәндәр. Я, хүрәтләрне күрһәт әле. Сирен сәскәһе. Акварель белән эшләнгән. Салаваттан Илмир Әхмәдьяновның хүрәте. Сирен сәскәһенең бар сагылыгын күрһәткән Илмир. Төстәр белән дә оста эшләткән. Натюрморт эшләү нескәлекләрен белә икән Илмир. Композицион яктан төзек, матур хүрәт эшләгән ул. Тагы ла бер натюрморт. Уныһы ла Илмирныкы. Был хүрәтендә Илмир натюрморттың бөтенләй икенче түрен эшләгән. Еләк-емеш һәм вазаны хүрәтләгән ул. Афарин, Илмир. Киләсәктә бәлки натюрморт остаһы булып китерһең әле. График хүрәт миңа охшаны. Авыл пейзажы. Дөресрәге, Динар Әлмөхәмәтовтың ишек алды. Каршылагы йортты, былчат машинаны бик оста хүрәтләгән егет. Акварельдең иң сагу төстәрен кулланган ул. Ятеш кенә хүрәт килеп сыккан. Миңа охшаны. Астра гөлләмәһе. 7 яшьлек Назар Гариповтыкы. Көзге матурлык дип атала ул. Ысынлап та матур сәскәләр. Төстәреннән күздәр кымаша хатта. Акварель хүрәтте бик оста эшләгән Назар. Матурлыкты туя белә егет. Так. Сәскәлегә генә хүрәт. Карагыз әле. Бу сәскәләрне рәссам себеш төшергән бугай. Әйе, тап шулай. Ана бит, канатының осында каләм, бумалаһы бар. Сәскәләрдә бик оста эшләгән яшь рәссам. Сагу төстә кулланып эшләнгән акварель хүрәт миңа охшаны. Федоровкадан килгән хүрәт 2 яшьлек Гөлфиянеке. Яшь рәссам яшел төстәргә өстенлек биргән. Кызыл, һары төстәрне күбрәк кулланһа, сагу хүрәт килеп сыгыр инде мөгаен. Икенче юлы мин әйткәндәге истә тот, яме? Мәрьямдәрдән эшләнгән сәскә. Әбиялил кызлары кул эшенә оста шул. Азна һайын семәргә матур эшләр ибәрәләр. Әлиянең аппликацияһы бик үзенчәлекле. Күз талдырып йөзләгән мәтиндә төзеп утыр инде. Был эш түземлек таләп итә. Ибет Әлия, икенче юлы бөхтәрәк эшләргә тырыш, яме? Я, Арыслан, кайһы хүрәтте еңүсе итәбез? Хайланыңмы? Миякә кызының хүрәтен. Килешәм. Шулай итеп, бүгенге семәрдән еңүсеһе Миякәнән 9 яшьлек Роксана Гарифуллина. Котлайбыз. Дуслар, семәргә тагыла сагу хүрәттәр, оста кул эшләре ибәрергә онытмагыз. Адресыбыз элеккечә. Өфе калаһы Гафури урамы 11, Тамыр телеканалы Семәргә. Хушыгыз!